Hallo mense, my naam is Karen Zoid en ek is hier by Safari Town. Ek het nou net die lekkerste set ooit gehad. Wat 'n vibe, wat 'n wonderlike middag. Baie dankie Suzuki en almal wat hier was. South Africa, South Africa. Dis absoluut awesome benemend. Ons sit nou hierso en luister na die instrumentalist. Yes! Wat so 'n bietjie met ons deel wat hulle te doen het. En dis actually freaking gorgeous. Dis regtig net 'n ja, dis 'n voorreg om hier te kom en ons celebrate nie net Afrikaans en Afrikaans fees nie, maar ook musiek in Afrikaans. Van ons kant af as die Noord-Kalahari Dassies Boere Musiekorkes sê ons vir die mense daar buite. Cheers! Well, bless my soul, what's wrong with me? So far it's been beautiful here at Safari Town. I've been seeing Jiminy's and characters and young and old and all sorts of families and all sorts. It's a vibe. Refense is jamming right now. Crimson House we're playing after. Then it's Karen Zoid, Jeremy Loop, Spook Wolf. It's a beautiful lineup for a small town like this. It's something magical.